Let me ask this question, uh, which is often thrown against your or thrown at your candidate, your standard bearer, Ferdinand Ma Bongbong Marcos. How would you how would you respond to this question if posed on the campaign trail? Bakit namin iboboto si Bongbong Marcos? Ito yung tinatanong iba, di ba? Bakit namin iboboto si Bongbong Marcos? Gayong may napatunayang ill-gotten wealth yung pamilya niya. Eh yang tanong niya Christian eh, hindi naman namin sinasakyan yan eh dahil galing naman yan sa sa dilawan. You just wait for the ano, you just wait for the debates and Senator Marcos will very easily handle that the uh, question. Why not answer it now? Uh, I'm not his spokesman. Maybe But you, you should the General Counsel of B. the party. No, you you ask Attorney Vic Rodriguez, he is the spokesman. I am the General Counsel. Kasi Inga alam yung, sir. Na, alam mo yang Christian, yung mga tanong na 'yan. Eh it's a useless debate. Gawa nung Alam Papi. mo, these people, these people, they have not met Senator Ferdinand Bongbong Marcos eh. Oh, and then they accuse him, they accuse him of so many crimes. Eh pag nami Christian, have you met him? Yes, I covered him when he was a senator. Oh. What do How you what? think? Him? What then it, I know my, my, my opinion of him is not relevant to this conversation. And ko rito, attorney. Mm. Why not answer these questions? For instance, may mga Supreme Court decisions when it comes to the ill-gotten wealth of the Marcoses. Imelda Marcos was convicted in 2018. Why are you saying that these things are not relevant? Because it is black propaganda. In fact, I watch you when you interviewed. Justice Antonio Carpio and you yes. made your opening statement and you said that Senator Marcos was convicted of tax evasion that is false that Why? is news, Christian where Why? did you get that where did you get that okay that basahin natin basahin natin this positive portion so, ng court Appeals. basahin Papyrus mo basahin opposition. mo And actually this is the uh, this is the uh, the argument also of justice carpio the fact that in a public pay the income tax during uh, those period 1982 to 1985 so that according to him basically was tax evasion and that is his conclusion and you believe him that is the conclusion of a former senior associate justice of the supreme court hey, let me explain to you justice carpio you know, Christian, Justice Carpio is wearing three hats eh, in this campaign. The first we hat he is wearing before your TV program is the hat of a former justice of the Supreme Court. But, but he is wearing two other hats. Ano po yon? He is a partisan, political activist. He is the head of the one Sambayan at the same time. That is his second hat. What is his third hat? Ito po yung third hat ni Justice Antonio Carpio. He is lawyering for Lenny Robredo, his candidate. Where? In his column in the Philippine Daily Inquirer. Yeah, you read those columns, right? I think. Yeah, yeah. He okay, even, but... said, he even oh. said in his first column that. Senator Marcos cannot be disqualified. Did you read that column? Yeah, I read that. Okay. Oh, yes. Yes. You're also a lawyer, so we but are why in don't agreement. you? Answer, no, no, but why don't you answer the, the, the points you raised squarely? Yeah, I will answer it one by one. Example. So this positive portion of decision. As in a any justice Carpiron, there was mention of Marcos asked to pay deficiency income tax due with interest. Apart from the fine. Since Marcus Jr. was ordered to pay deficiency income tax due, there was tax evasion, which inherently involves moral turpitude. Oh, good Yeah. I'm, Patrick, giving you the, I'm giving you the, the floor now. Yeah. Let me ask you: Do you do you have uh, income from your salary? Just answer the question, please. Because I want to demonstrate to the people. How ridiculous this story of Justice Carpu is. Eh? Oh, go ahead. Uh, like you, for example, if you are salaried under ANC because you don't want to answer my question, ANC withholds your income tax. Yes, I know that. Uh, thank you for confirming that, Christian. All right. If ANC or the government in this case, it was the government who withheld. income tax taxes from senator marcos made a mistake sino sisisihin mo ikaw of course not oh so that is not tax tax evasion let me be very clear with you section 45 of the tax code is about failure to file income tax return christian hmm. ganun yun oh ngayon Itong si Justice Carpio, he is making a mountain out of a molehill. Sapagkat alam mo yan Christian, yung fail to file income tax. Decriminalized na 'yan eh, decriminalized okay. na 'yan. Oh. When was it decriminalized? Eh nanood ka ba ng impeachment? Nung impeachment, eh, meron silang tinatawag na al-police. Eh. Yung mga justices hindi na nagbabayad, hindi na nagpapail ng income tax return yan eh. But did it I mean do that not know that... when. But you I remember, know, the principle, I remember that. the principle here, if there is a beneficial thing in criminal law for the accused, it retroacts eh, Christian eh. It is where beneficial. The, where does it say regarding violations of the tax code, for instance? I do not What is your question again? Where does it say in the tax code? For example, decriminalized. Because Justice Carvey mentioned section 25, 253C of the tax code, which says that any public officer who is convicted of any crime penalized under the tax code is perpetually disqualified from holding public office to vote and to participate in any election. Wasn't Bongbomar who's convicted not just of the election code, but of the Uh, na, na, let's not even talk about moral turpitude. Convicted because under the tax code. Wasn't he convicted? Oh, you are now changing your statement. Iba Tama yon. He was convicted of failure to file his income tax return. No, no. He was never convicted of uh, tax evasion, Christian. Dapat tayo, klaro tayo sa facts natin eh. ba? Diba? Mahirap kasi yung fake, fake news eh. O, o ngayon, Sasabihin ko sa iyo kung bakit mali si Justice Carpio. Yan, decision na parati mong binabasa diyan sa tabi mo. Ang penalty lang diyan Christian, eh fine eh. Ano hmm. ngayon ang gusto ni Justice Carpio? Ang gusto ni Justice Carpio, kung binasa mo yung column niya, yeah, at binasa read those. mo itong mga tao na naniniwala sa kanya, gusto niya yung decision, lalagyan niya sa kanan ng imprisonment. Dito sa kaliwa lalagyan niya ng perpetual disqualification. Why? Kasi sabi niya ako lang ang marunong, ito ang tamang desisyon. So nagpunta sila sa COMELEC, Christian. So what has the COMELEC what will the COMELEC have to do if they will follow Carpio? They have to annul that decision that you are looking at now. But can you, can you answer? Let me The point is here, eh. Okay, okay go. Go, ahead, go ahead, go ahead, okay. go ahead. Do you know Christian Carpio knows that the Comelec has no jurisdiction to annul any decision of the Court of Appeals. Eh. So was, that, was the Comilek, that part of the prayer? Were the petitioners even asking the Comelec to annul the decision of the Court of Appeals? Yes, that is you cannot you cannot disqualify they're, they're asking him to deny due course. You cannot disqualify Marcos without going into that legal jury of Carpio. Actually, that let me correct you on that. The Court of Appeals decision is wrong. Ay, big ni Justice Carpio, siya marunong decision. Okay, since we're talking about facts here, let me correct you on that. The petitioners are not seeking the disqualification of Bongbong Marcos. They're asking this, the, the, the Comelec to cancel the COC. deny it due course. There's a difference between the two. Okay. No, no, you know, you know, Christian. They went to the Comelec only to throw mud at Senator Marcos, di ba? Kasi wala naman silang basihan eh. Ang batas Christian Section 12. Have you read Section 12 of the Election Code? There are only two ways that you will be disqualified. One, if you are sentenced with more than 18 years imprisonment. And two, if you are convicted of a crime involving moral turpitude. Yeah. ngayon, doon sila pumunta sa Section 78. Yun, nagsisinungaling ka sa COC mo. Di ba? Yeah. O, eh, doon mismo sa decision ni Carpio, yung mga remedies na yan, individual eh eh sila dinodobli nila eh but that is lawyerly talk baka hindi yeah. maintindihan yan eh aanohin ko na lang yung section 78 I sasabihin ko kayo o sayo kung bakit pati si Justice Carpio isasagot niya sa question 22 eh no din eh so, okay go ahead because i, oh, I have another question, question for you dito dito niya kinuwento sa programa mo ito ni Justice hmm. Carpio ano if you remember yeah, sabi go ahead. niya Nalaman niya itong kaso na ito, itong tax case, after October 8. De, tapos na yung filing. Inanser na ni Senator Marcos yung no. Di ba? Eh kung, kung nag-file si Carpio nung candidacy, kunwari tumakbo siya na presidente, isasagot din niya no. O kaya kung siya yung nag-file para kay Bongbong Marcos, isasagot din niya no. Bakit Christian? Inamin niya sa programa mo eh, nalaman lang daw niya yung kaso na yan after October 8. Nung no, mga October 15 na, nagsaliksik siya and then nagpile sila ng kaso November 2. So, so what is that? Ka. Is that even material to the issue? Yes, because his story was only formulated on October 15. Before it October 15, he had no theory. Alam mo ba Christian na yung petition na yan eh, yung binabasa mong decision na yan eh, hindi naka-attach? Do you know that? But does the, does the timing even invalidate the, the points raised? Yan, you know, ang, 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 petition, dapat may ebidensya kay. Yun eh, yung petition nila Carpio, argumento lang eh. They have no evidence. They don't even attach a copy, a certified copy of the decision, Christian. Do you well, know that? Well, that you can raise before the Comelec or the lawyers of Bombo Marcos. Of course. Now, my, my at, least, at least you know now. May, may, may I ask my basic question now, attorney? Correct. A okay. very basic question. Was Bongbong Marcos convicted or not of any crime under the tax code? He was convicted of failure to uh, file his income tax return. Okay. Now, you, you mga dilawan, they are saying he was convicted of uh tax, tax evasion. evasion okay oh, natin issue. Eh, oh, eh. let's oh. remove the issue of tax evasion fake, for fake purposes yun eh, of discussion yun eh. okay let's not even talk about uh tax evasion but natin your conviction under the tax code okay does it not say also in the tax code that a public officer convicted of any crime punishable by the tax code will also be meted the penalty of uh, perpetual disqualification Unang una eh hindi na siya public officer no 1986 Christian eh. Noong nangyari 'yan, April 15. 'Di diba? 1986, dapat ipapile 'yan. Kasi 'yang presidential decree na 'yan, nag- nagretroact lang 'yan Christian hanggang 1986 lamang. Yeah, mm. -hmm. So, Noong ay 1986 na 'yon, when supposedly committed the crime, he is no longer a public officer. Second, so that, mm. second, marami ako sagot yan eh. Baka uulan na sagot ko dyan sa mga argumento mo na yan eh. Sige, oh. go ahead. This is second. not my argument. I'm just I'm just uh, relaying to the know argument know, of others. We can uh, discuss, you know. know, we can discuss all night eh. Pakikita ko sa iyo talaga na mali ito eh. 'Di ba? Go ahead. Second, Itong itong uh, disqualification, dapat 'yan nakasulat 'yan sa desisyon na binabasa mo, Christian eh. Yan ang batas eh tanong ko sa iyo, nakasulat ba yan dyan sa binabasa mo, yung disqualification? Hindi. Oh, ngayon, ano ang sinasabi nila? Di Britain, do sa petition nila. Sino ang binola nila? Ibig mo sabihin, itong tatlong justice na iginagalang namin si Christian sa Court of Appeals, si Gloria Paras. Hmm. Ginagalang namin yung Christian eh. Sabi ng mga abogado na UP, ah, College of Law, ito yung si Lourdes, Tayaw, Haguros, ginagalang namin ito eh. Why, why can't itong we just si, focus? O, itong si Oswaldo Agkawili, tatlo ito eh, Christian eh. Yeah, yeah. Very itong si Carpio, explained. isa lang itong nagsasalita eh, na justice eh. Okay. Ito tatlo ito, si but, but, justice, but can, Oswaldo Agkawili, yung isang postis sa OSG, Christian, sa kanya eh. Magaling okay. ito. Anong yes, ibig yes. niya sasabihin? Di marurunong ito? But is that even a legal argument? The of fact course, that these three justices of are course, good? That is a factual argument. What makes that a factual argument? Does it yes, have any because, direct you know, relation to the case? You know, no justice will impose the penalty that Justice Carpio is asking. So so that is an argument that you can raise before the comelect. Kasi you Christian, you know what the, the alleged crime is? It is just like a jaywalking. eh. It is just What? like a topic violation. He Waiting is filing income taxes like out a jay. Oh, attorney. yes, kasi alam mo ang problema sa iyo, carried away ka ni. No, I'm diba? not carried away. I'm just asking uh, the questions uh, that need know, to be asked. You know, as I said, you know, you know who was the president when these people made this this, this judgment of a fine? President Fidel Ramos, the ally of Cory. Aquino. So, again, what does it have to do with the by, decision of the what, Court of what, Appeals? When he was convicted, because this is persecution, eh, Christian, eh. when he was convicted by the RTC, by Benny Ulep, the president was Ramos. When he was charged, the president was Cory Aquino. Did you know hmm. that? I think I know that. Definitely. <laughs> well, anyway, we don't have much time anymore, but I wish we focus on the issues. We don't need to talk about the character of certain people. But thank you very much, Attorney George Briones, for joining us tonight. Thank you, Christian. We're taking a short break after the fact. We'll be right back.